Nyob zoo xyoo tshiab rau peb txhua leej txhua tus na. No ces yog peb lub zos Roob Nyuj, no no kawg nkaus li. Kaj ntug tsees ces no npaum li no lawm. No no kawg nkaus li os. Es hnub no ces yog hnub uas tuav ncuav lawm na. Hnub no ces yog hnub uas cov neeg nyob peb zos no sawv daws puav leej tuav ncuav txhij txhua li na. Nyuam qhuav tshav ntuj me ntsis puag tim lub roob tim no xwb na. No no cuag li os. Ces hnub no ces peb yuav los tuav ncuav, tag kis ces yuav hu plig lawm na. Nyob zoo rau nej os. No ces los thuav khoom muag na, thuav khoom muag leej twg nyiam los ho yuav. No ces nyob peb lub zos Roob Nyuj Qus no ces yuav tuav ncuav na yom. Peb tab tom yuav tuav, tseem me ntsis hnub no yuav npaj tuav ncuav na. No no kawg nkaus li, lawv tuav ncuav los ci noj zov ntug cub na. Ntsej muag tag ces yuav mus tuav ncuav lawm. Lawv ib txhia ces twb tuav tuav tag thiab na, kuj tseem tshuav ib txhia thiab. Tag kis ces yuav hu plig teb chaws lawm tiag. Peb tuav ncuav na. No ces peb cov Hmoob Yaj ces tuav ncuav du lug li na, tsis tshuav ib tug li os, tsis tshuav ib yim li na. Noj peb caug tiag tiag li os lawm, cas xyoo no tsis muaj peb caug noj, ua kev cai dog dig hauv vaj hauv tsev xwb. Nkaus tib neeg tsis tos li os, tsis nco qab tiam sis txog peb caug lawm. Tsev cav xwb tsev ti mas. Tsis lam lwj na cov no na. Siv zog li cas? Poj niam tso qhov tsum twb tau noj a. Yuav tuav sab hauv nqa dab rau sab, dab rau sab xwb. Twb tsis no mas laj nqa xwb tso sov los li ces ho muaj ceem tso los ces muaj ceem lawm. Li tab laj xwb koj, li tab laj. Tias lus rau lawm tsis xyaum ntawd. Kuv pham poob los tab sis mas ua cas tsis khwv pham poob li na. Poob los muaj cov cuav thiab. Tsis kom no ntev tus sub yog. Hais lus no mas. Yog tso ua li caij ua xwb, yog laum li laum thiab tho li tho xwb mas. Cov hluas peb pem muab zog dhau yog, qhov mas yeej yog muab hlau xwb. Hlau los haj yam tsev yim, coj tsuag xwb, yuav cov rau loj loj na mus ua kiag xwb. Hlau xwb. Tuav mas peev. Twb yuav ua vauv tsis txawj tuav ncuav thiab. Pais tsij mus tuav thiab. Kuv zoo tuav no. Muab rau koj cia, tuav. Ib pawg ces tsuas yog nej muab kiv ntxeev ces, kab tias cov mov no yeej muaj tsis ua qog ntawd na, ua txiv qab tsev ntawd na. Mov yuav xwb ces. Cov lwj ces zoo nkaus li deeg xwb lwj, cov tsis lwj ces tus ko los loj tsis loj thiab ua kom me thiab. Me no kuj twg kiag xwb. Mus twb tsis tas tus ko na. Cov puab twg ho thaub twg ces noj sab ko ho. Ua tsis ciaj kaum xwb ho. Nej tsis txawj pauv ces nqa dab mus yos. Ces loj loj li ces tsis loo ces yog na. Yog sib pauv zog twb tag kis kab kiag ces lawv tsis pauv ntxiv. Txhua xyoo tuaj nrog lawv pauv zog thiab tab sis mas ces tuav lig lig ces lawv pauv tag. Txog thaum kawg ces yus rov qab xav ua ces yog. Tus dab los loj, tus kav los loj thiab. Tuaj wb laub, tuaj peb teg ntxiv tso. Tuaj ib tug kawm zog tau ces laub ces tuaj. Kuv ntsia yeej tas no, qhov lwj nws yeej tsuas li ntawd xwb. Tuaj kom sawv zog tau me ntsis tso. Qhov nej na, laub no, yuav laub thiab lwj na. Laub thiab lwj, laub tas ces cov no tsis lwj li ho. Tus poj yawm txwv koob coj Hmoob li no thiab. Muab kiv ces nws yeej tawm lawm. Los poj ne. Khwv txog dab no twb puas thiab. Yog twb yog ntawd tsis qab hais lus Nyab Laj los yog ne. Ib me Kom Paj Tsum tuaj no, Paj Tsum tuaj no. Tau lawm, puab ncuav na tim no. Ces ho kom lais. Koj los ke no, no tus npua tsis tau na. Hais kawg kawg, txib tais ntau kawg. Ib tug uas tau ho. Thaij kiag tus npua ntawd, tau, tau thaij tau tuaj no kuv yuav tuaj tag na, tas ces lawv tua hnub twg lawv tua los yam tuaj no no na, tab sis tsis pom qhov noj li. Pom qhov noj li, pom qhov tua xwb os. Laus lawm thiab ua tawm rau nej cov ua koob ua saib, tej lam muab thaij tau saib kom dim. Khov rau ib cag hluas sim no. Koj txawv tas los kuv coj tuaj xyuas lawv. Dab tsev tsis paub, dab tsev tsis hnov twm yog tiag. Nws noj seb kuv no tus ncuav los xauj los noj cas pab tsis tau. Mus nqa tom lawv los xwb ho. Lam rau nws noj los yog tsis noj li lauj. Yam li lawv hais dab neeg no yom, lawv hais muaj ob niam txiv laus tsis muaj me tub me nyuam li tib si, tub kwv tub tij txhua txhua xyoo tub kwv tub tij nqa cuav rau ob niag laus noj xwb. Niag pog laus tsaug zog, pog laus cas mus pw lawm tshuav niag txiv tseem ntxwb cub tos tos ib puv twg nqa cuav rau noj. Tab mam thaum mas nug kaus mom tseeb ne cas nws qab qab ho nce dab ntub kaus mom poob los tshov yog nplawm kaus mom xwb, koj txiv ncuav sia lawm. Yog ncuav kaus mom. Los kag, nyob zoo, nag hmo twb los cuav zos ne tsis pom ne. Nag hmo koj mus teb los mas tsis no ne. Ces tsuav vauv zoo xwb ces los ntsib ob niag txiv nraug nyob nyob neb tsis los ib tug los tsev. Tsis ua dab tsi pom lub caij no? Nyob tsev xwb los? Tsis mam tuaj cuav zos neb. Tsis paub tias cov ncuav zos no puas qab, puas nej noj yam los? Ib zaug muab tsis qab. Thiab tsis lwj, zoo ib yam no xwb. Tab sis tsis paub tias tsam zos no qab txawv xwb os. Koj cov ncuav es yus muab cav zos thiab cov tej ncuav phom no muab cav zos thiab yus muab tes zos no nws qab tsis txawv thiab lawm, mos dhau lawm. Ces mos ne tsis tsim lwj ib yam. Mos ces mos dhau, mos lwj dhau lawm. Cov nplej tsis lwj, nplej lwj mas zos lawv yeej lwj. Hnub no peb tuav ncuav na. Nej ntsia Hmoob Mes Kas na, Hmoob Mes Kas zos kuj zos tseem rho ntawv ci puab ncuav xwb nqa li lawm. Ces neeg Nplog mas tseem rho dab tuav thiab nws tsw ntoo thiab nws tsw nplooj tsawb thiab ces zoo nkaus yog niam luaj. Qhov lawv rho ntawv ci mas lawv tas tswv yim os, muaj xyoob li ne. Yog uas muab ntawv ci coj qhwv nqaij ntses xwb thiab nplooj tsawb xwb mas tsw nplooj tsawb os, xwb nqaij na. Nws muaj cov thaj cov ntxhiab nplooj no na ces nws tsw qab dua. Cas nplooj tsawb qab dua. Tab qhwv ncuav los nws yeej tsw nplooj qab lawm. Tsis kab tias lub ob lub xwb. Yog yus xyaum hu yus plig pom txiv los yog tseem hais ntawd twb hu ib xwb. Yus hu yus xwb ntag. Tso kuam khob khob xwb, khob tod khob tod xwb. Tag kis no muab lawm yuav xwb, tim tsev twb tseem tshuav, tej los cuav ib yam no. No ces puab ncuav lawm. Kho kom nyiag zog. Peb cov tsis kheej kom huv. Yog nqa rooj los nrog koj niam wb zaum os. Tsis zoo noj lawm. Peb hais lus no puas tau? Hnub no na, teb chaws Los Tsuas lub zos Roob Nyuj Qus, hnub no yog hnub xiab 29, Hmoob Yaj Loj xub noj ncuav ntej, Hmoob Yaj Loj tuav ncuav thaum tag kis no sawv ntxov los na. Tab sis yog kuv hauj lwm ntau ces kuv thiaj tsis tau los tuav xwb os, kuv thiaj los tuav thaum noj tshais tas no xwb. Ho cov kwv tij sawv daws, cov niam thiab txiv lawv sawv daws coj noj coj ua, coj dab coj qhua no ces lawv yeej tuav tag kis no tag na. Ces peb teb chaws Los Tsuas yuav noj peb caug rau nag kis yog hnub xiab ib, hnub no thib 20, lub hli yog 29. Ib tsam yog hnub Hmoob Yaj nkaum toj qaib, tag kis tsaus ntuj yog hnub Hmoob Yaj hu plig na. Cov kwv tij tsis nyob teb chaws no teb chaws tim ub li, leej twg yuav los koom peb ces los na. Hnub no xiab 29 lawm na, ces sawv daws tab tom tuav ncuav puab ncuav zom zaws. Cov ncuav nyob teb chaws Nplog no yog ib co ncuav es tsw dej txiag ntxiag ho nplooj tsawb mas ntsuab ntsuab xwb na. Qhwv tau ncuav qab tshaj plaws na. Tsis zoo li cov kwv tij nyob teb chaws vam meej lawv rho ntawv ci los qhwv na. Cov ncuav teb chaws no yog cov ncuav es puag xyoo 75 peb nyob Looj Coob Xav Thoos peb ib txwm qhwv qhwv los noj qab qab ntawd na. Tus ib txwm loj hlob nyob teb chaws no mas mus ces txawm tsis hais los nws lub kua muag yeej poob na, pom cov ncuav nplej puab nrog cov nplooj tsawb ntsuab xiab xiab no. Nplooj tsawb no los txiav tom kwj ha tod xwb ntau thiab ntsuab tiag tiag na nplooj tsawb na. Ces zoo li qhov phab tom no yog yuav txog peb caug, cov niam cov txiv kuj sawv daws tuaj yuav khaub ncaws ib leeg kom tau ib ob ce rau cov me tub me nyuam coj mus hnav pov pob na. Qhov no yog lub zos Roob Nyuj Qus ntag no na. Lub zos Roob Nyuj Qus thaum ub ces zoo li no los rau nim no lawv kuj pauv txhua yam li no tas thiab na. Ces leej twg yog tau nyob lub zos no mam tuaj rau sab tim ub ces tej zaum nws yeej paub tau tias thaj tsam no yog qhov twg rau qhov twg. Txawm tsis hais los yog nws pom xwb nws lub kua muag yeej poob nthav rau hauv av lawm na. Tej no na yog Hmoob Yaj hnub tuav ncuav lawm na, rau qhov tias tag kis ces mas lawv mas yog txhua txhua xeem Hmoob tuav na tag kis na. Tag kis ces Hmoob Hawj, Hmoob Tsab, Hmoob Vaj, Hmoob Muas, Hmoob Lauj ib puas xeem tuav tag nrho na, tag kis sawv ntxov na. Leej twg yuav los no los na, los nrog peb noj ncuav xyoo no. Yog ib xyoo zoo kawg nkaus li xyoo no na. Tab tom puab ncuav tuav tag lawm ces tab tom ntaim na, ntaim ncuav kho zoo cia thiaj tau noj kom kav ntev ntev na. Cov no los yog ib co niam tsev nquag nquag puab ncuav thiab na cov no na. Tus twg los tus nquag nquag sib xws na. Tej laus yeej hais tias ib xyoo tshiab lawm yuav tsum xyaum nquag thiaj li nquag tag ib sim neej no na ces peb Hmoob yeej muaj muaj kev cai ces yeej yog sawv daws nquag nquag kawg na. Qhov ntawm no yog ib qho poj yawm txwv koob tau coj cia na, ces peb thiaj tau ua ib ntu dhau ib ntu zuj zus los mus na.